Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson DC19. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Vous avez remarqué que votre Dyson DC19 fait un bruit bizarre? Ce problème est souvent causé par un moteur défectueux ou un blocage dans le système d'aspiration. Si cela n'est pas réparé à temps, cela peut entraîner des dommages supplémentaires à votre appareil, rendant la réparation plus coûteuse et complexe. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince, et bien sûr, un moteur de remplacement pour votre Dyson DC19. Commencez par débrancher votre appareil pour des raisons de sécurité. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le couvercle du moteur. Faites attention à ne pas forcer pour éviter d'endommager le plastique. Une fois le couvercle retiré, localisez le moteur. Il est généralement fixé par des vis supplémentaires. Dévissez-les avec le même tournevis cruciforme. Maintenant, déconnectez les câbles du moteur. Prenez note de leur position pour le remontage. Utilisez la pince si nécessaire pour tirer doucement sur les connecteurs. Retirez le moteur défectueux avec précaution, en évitant d'endommager les composants environnants. Pour installer le nouveau moteur, reconnectez d'abord les câbles comme ils étaient initialement. Assurez-vous qu'ils sont bien en place. Ensuite, fixez le moteur avec les vis et serrez-les fermement, mais sans excès pour ne pas casser le plastique. Remettez le couvercle en place et revissez-le en utilisant le tournevis cruciforme. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est remonté, branchez votre Dyson et testez-le pour vous assurer qu'il fonctionne correctement et que le bruit a disparu. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement les filtres et à vérifier que le tuyau n'est pas obstrué par des débris. Cela prolongera la durée de vie de votre Dyson et améliorera son efficacité. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.